Ризванни, да. ТӀаккха вай окху шарахь вовшахкхетар, хӀора шарахь вовшахкхетарш ду кхузахь, 40-чул дукхах вовшахкхетта, окху шарахь вовшахкхетта, маьждиган иштта, маьждиг дан ойла а йолуш, капсула закладывать деш, иштта беза хьайший а кхайкхийна, и болх беш бу иштта тӀаьхьарлонна а, массарна а хаийта а, тӀаьхьарчарна а йовзийта а даймахка. Оцу хӀуманна гулам вовшахбина чӀогӀа даздина. Гулбала. ЧӀогӀа царна дуьхьал цецбийлуш, цхьацберриш дуьхьал. И мохк чӀогӀа дукха безаш, хазахеташ, кхуьнан марзо дуьхьал йийцина ца болуш, массо а тайпана Ӏалам дуьхьал хаза долуш, садаккхар хӀан дика долуш, чӀогӀа цецбийлуш хьийзаш бу. ХӀунда шай-шай хӀусамаш яр яй, шай-шай хьалабогӀур бай бохуш, иштта чӀогӀа дуьхьал безам бахьана дийцаш бу. Хийцам буй оха шер юкъахь? Хийцам бу, хаза нехан санна никъ шарбина, никъ биллина хаза дика. Тидам бира оха? ХӀаъ, чӀогӀа хаза дика никъ биллина, хаза более облагородить йина меттиг. ДӀаваха, хьаван уже гӀолехь ду. Чувар посташ тӀехвалар гӀолехь ду, пограничный посташ гӀолехь ду хӀунзга. ЧӀогӀа иштта Дала тӀаьхьа беркате йойла хаза дика вовшахкхетта. Дала тӀаьхьа беркате йойла оха гуламан. Дукха тхан дай, тхан дедай дукха сатийсина дӀабахана оха меттигера. Тахана тхуна санна кху мероприятех дог йовхо хилла, тӀебаьхкина хьайший бу, хӀара мероприяти ца хилуш дӀабахана дукха нах бу сатесна кхунна. Дала тӀаьхьа беркате йойла кхунна. Дала иман, беркат ма ешдойла кхунна. ЧӀогӀа дика мероприяти ю хӀара, чӀогӀа сатесна мероприяти ю. Иштта хьабаьхкинчу тхуна, Россия яьккхина йолу хьабаьхкина тхуна, заграница баьхкинчарна тахана бовзаш, ца бовзаш берш гайна, чӀогӀа дог йовхо хилла кху мероприятех. Стохка хилари хьо кхузахь? Стохка хилла вац. Кхушаллера хаам муха хиира хьуна, хьаьнга муха хиира хьуна? Массо а группе чу хаамаш бина иштта хаийна хьабеана. Орца алсам. Орца даьлла, да, дика. Дала тӀаьхьа беркате йойла кхунна, Дала барт цхьаъ бойла. Дала дахар хуьлда кхуза массо а сан тайпанца гергарчу нахана, массарна. Тахана дӀадолийна долу кхара маьждиган капсула иман, беркат а дахьаш, хьалдара а хуьлда кхунна. Бусалба вежарий, гергара нах, тхан тайпа а кхуза лам чу хьан юхадерзаш, дахар хуьлда кхунах. Дала иман, беркат ма ешдойла кхунах. Со Бичиев Мовсар ву. Дала мукъ лахь. Ӏеш, вахаш, болх беш Ямало-Ненецкий округ ву. Тайпан Сандахо ву. Тахана кхузахь хӀара цхьаьнакхетар, хӀара гулам чӀогӀа доккха гӀуллакх ду, хӀокхунах воккхавеш. Леррина хӀокху гӀуллакхана дӀа нисдина сайн отпуск кхерга, иштта хьавеана ву со кху метте дуй. Кхузахь иштта со санна цхьацца геначу меттигашкара хьабаьхкина дукха нах бу, Казахстанера тӀехь, мел Россера тӀехь, Петербургера, Москвара, массо а меттера дуй. ХӀара санна, хӀара оха ден сагатдеш дӀаихина тхан баккхийнаш, тхан дайш, ден дайш дуй, кхузара дӀабохийна. Тхан да 10 шо долуш вара кхузара бохийна дӀабуьгучу ханна. Иштта Муьлхачу меттера вара, ша Ӏийна меттиг? Ӏийна меттиг кхуза АлагӀе бохуш ю, кхуза тӀехьа и меттиг цигара. Шаьш новкъахь буьйсанаш а йохуш, хӀима кхаччалц гӀаш охьабигина уьш цигара юха машенаш тӀе а ховшийна, Семашка а бигина, Семашкара поездашца дӀабигина бу уьш дуй. Уьш дӀабоьлхучу ханна вайн ден семьяхь исс саг вара уьш. ЦӀа веана, и тхан да а веана, цуьнан нана а еана. Кхин дӀа берш цуьнан Казахстанехь дӀакхалхар нисдалаш меттигаш. ХӀаъ. Ну, хӀара хӀокху махкана сагатдеш, кхуза хьалабахка дагахь а долуш, иштта дӀабовлар кху иштта дуй. Тахана царна дагахь дерг хӀара сурт хӀуттуш лаьтта, Дала мукъ лахь, кхузахь юрт хир ю, нах хьалабогӀур бу. Вайн массарна а хаа деза, вай мичара хьадовла а, дицдан мегар дац. Мичча а вайн ризкъанаш нислахь, кхузахь ойла а хила еза, кхуза суна схьахетарехь, хӀара хьала муха оьрсийн маттахь аьлча, хьала цхьа зарядка еш санна меттиг ю хӀара дуй. Цундела тхуна чӀогӀа хаза а хета тахана, хьаьший бахкарна чӀогӀа хаза хета тхуна. Иштта ларарна юха дукха нах а бисна, леррина соьга нагахь санна иштта къамел деш хилахь, дӀаалалахь аьлла, оккхуза глава, представитель Чеченской Республики по Ростовской области вара вайн Имран Исраилов, хӀинца-м пенсехь ву ас. Ша чӀогӀа ван лууш вара, массаьрга маршалла ло бохура цо дуй, шен вар ца нисдаларна, къинтӀера а довла бохуш. Иза а вара, иштта дукха нах бисса-м ца богӀуш, но Дала мукъ лахь, хӀара мероприяти кхин хир ю вайн. И ван лууш верг ша верг кхочур хир ву кхуза. Адам. ЦӀе муха ю хьан, фамилия, цӀе яккха? Хаджиева Верият. Верият. Хаджиев. Тахана дуьххьара еаний хьо кхуза? Со 40 еана кхуза. Еана, 40. Со нах дӀабаханчу ме ца еана. А, цундела суна хьо гина ца хилла. ХӀаъ. Нах дӀабаханчул тӀаьхьа ме ца еана со. Бераш цӀа дацара уьш, кхуза зударш хир бац моьттуш, ца йолийна со бераш кхуза. Кхуза зударш хир буйла хенахь, йолур яра шайн бохура. Таханлера цхьаьнакхетарехь хӀун аьлла хета хьуна, мел коьрта ду аьлла хета хьуна? И суна чӀогӀа хазахеташ, дика хеташ гӀуллакх ду. ХӀунда ду? Вай дай и мотт беза а безаш, кхуза баха а ловш, Ӏе а ловш. Юртах а баьхна, Ӏедале дӀабигина. И шен Ӏена меттиг хӀунда сан дай-нана Ӏена меттиг яц и? Сан дай-нана оцу агӀор Ӏена. Муьлхачу метте Ӏийна уьш? Со Ӏалахье бохучу Ӏена ю. Сан да-нана цига Ӏена ду. Сан даь-йоша а Ӏена кхуза, сан нана шичой а Ӏена. Делахь сан дай-нана лелла а, царна яйна а меттиг йолу дела, сайн кхуза безам лаьтташ. Да виссина елла цкъа бӀаьрто хӀора ярах бохуш, оццул кхуза безам лаьттина сан. Сан кхуза яха кхин аьтту а ца хилла, я некъаш а ца хилла. ХӀинца уьш чу а баьхкина, акхара некъаш даьхначул тӀаьхьа оцу бераш хьуна яхла лайначу хана йигур ю шаьш аьлла. 40 йолийна со кхуза, кху шара а йолийна со цара кхуза. Сан цхьа кӀант Халайта Ӏеш ву, цхьаъ Вознесеновке Ӏеш ву. Иштта цхьанна дӀабекъабелла бу дийзалаш. Баккхийчара муха юьйцура хӀара меттигаш хьо жима йолчу хенахь? Дагалецамаш муха бара церан? Баккхийчу наха беркате меттиг ю и олура-кх. Беркате меттиг ю. Нах Ӏен а, баха а мегар долуш меттиг ю олура. Динчунна массанхьа а хӀума хилуш ю. Ца динчунна цхьаннахьа а хилуш ма дац иза. Бижан Ӏиллинаш сене а, буц а кхача волуш дара вайн дай кийца. Ткъа ахь ца дича хьуна хӀумма а хир дац. Ас хӀунда ала тхайн берашка, хӀунда сайн оха дегӀаца, цхьана сайн огород йолуш со Ӏешелехь, иштта кӀел гӀантхо тайна, тапка а йийтуш, хох бийна, сарамца кхийна, цхьаъ еза Ӏер яцара со олу ас. Шуна етт ца беза, шуна огород ца еза, шун хӀун ойла ю суна ца хи олу ас кегчаьрга. ХӀинца кхузахь шаьш Ӏад заман чохь орма леладора цара, я хӀун луьйра, хесахь хӀун дӀайоьра, хӀун кхуьура олура цара кхузахь? Кхуза кхуьуш кӀа а дара, мух бара, рожа яра, картол яра, оккхул картолаш хилура. Ахь къахьегахь, шен долу хӀума хилура, хьажиг кхуьйсу ца хилура, хӀунда ца хилура, хьажиг йоттур хиллачу хана йиса хилура, гӀора йора. Цундела хьаьжаш ца хилура вай хиллачу. Кхин дӀа йолу хӀума шен яра, ялтайх йолу хӀума хилуш яра. Базара иштта охьа сенга юьйш хилла уьш? Базара уьш Алсур кӀотара а болхара, ГӀалайза а болхара базар. Говраца а, вийраца а гӀашми кхин вахойла дац, кхин никъ бацара. Де буьйса дайа дезаш хилий церан? Хилла дара, новкъа-новкъа буьйсанаш йохуш баха безаш хилла ховш, кхузара кхочур ма бац уьш, кеста гена меттиг ма ю и. ГӀаш болхуш болу нах мичахь кхочур? ГӀаш лелаш хилла. Ӏелаш хала хилла хилий? ХӀа, тхан да 41-й годе дӀабигна дӀабайна бара. Ялх бераш сан нана чу йисана яра. Ткъа оцу нанас тхо лело а дира, тхо ялх бер кхио а дира, Сибрех а дигара. ЙоӀ кӀант цига дала а делира моцалла, даа хӀума доцуш. КӀембуьртиг кхалла рицкъ доцуш. 12 буьйса, 13 буьйса яьккхина бу тхо. Делахь тхан рицкъ тӀаьхьа хилла, тхо кхо йоӀ, цхьа кӀант тхо цӀа дера. Тхан нана 84-й годе елла. Тхан ваша валла дуккха а хан ю, тхан вешан бераш ду кхуза хьадаьхкина. Ца даьхкича, кхуза хьала ца дахкийтара шу? Хьалабаханарш юха охьабехира. Юха тхан кхуза хьалабахийла дацара, хӀунда дацара? Тхан цхьана боша саг вацара, тхан нана йоккха хилла дикка, йоккха гӀолла ластана саг яра, къахьегна саг яра, тхан да вигчахьана тхо массарра кхийриш, со мес дисур ду-кх, шийла дисур ду-кх бохуш, тхан дуьхьа къахьегнера тхан нана. Ен дика меттиг яра, беркате меттиг яра. Делахь рицкъ хилла хир дац кхуза, рицкъ ца хилча, дӀадоккху-кх рицкъий Дала, дӀахадайша хада дезаш хир ду-кх иза. Веза хилла волуш Дала беркате йойла и тӀаьхье, Дала зерат къобал дойла массеран кхуза хьавеанчуьнан. Веза хилла волуш Дала кхуза даьрка а, кхечахь даха а Дала могушалла лойла, Дала могуш дитойла. Дала, веза хилла волуш Дала, тахана дуьненан а, кхана лоруш къематдийнан а шаьш кхуза богӀуш хьегна къа Дала мел новкъа диллойла, Дала мел яздойла, Дала могуш леладойла. Размером, да? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дала ша Адам, Хьава кхоьллина вай аьлла, кху дуьнен чу даржа а дина аьлла, цаьршинна даьржина хӀун ду вай? ТӀаккха шух тайпанаш дина, وجعلناكم قبائل وشعوبا لتعارفوا, шу вовшийн довзийта, шу вовшийн шайн бух бовзийта, шаьш мичара хьадевлла, хӀун ду хаийта, тайпанаш, тукхамаш, къаьмнаш дина шух. إن أكرمكم عند الله أتقاكم, шух уггара Далла гергахь сийлахь верг мила верг ву, уггар чӀогӀа Делах кхоьруш верг ву аьлла. ТӀаккха хӀара тайпа, тухум, ша ваьхна меттиг, Ӏийна меттиг безам бу иза. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Макки чу сатуьйсуш хилла. Я АллахӀ, везан Дела, аьлла цо, и Макка санна хӀара Мадинат езаялийтахь суна. Лазар хилла царна, и чӀогӀа еза, ша ваьхна мохк беза боху маьӀна ду. Дала вай син амале чудиллина ду ша вина мохк, шен дай баьхна мохк безар. Муьлхха а алгӀазур Ӏа баьсте хийцалучу хенахь, ша хьан даьллачу метте дӀа а доьдий, эцу меттехь ирс ца эцча мегаш дац, муьлхха хьайба делахь, муьлхха дийнат делахь, мехкаш хуьйцуш долу дийнаташ, хьайбанаш. Цундела Дала хьакхоьллина долуш долу, са долуш долу хӀума, шен дай баьхна меттиг еза цунна, шен нана Ӏийна меттиг еза цунна, ша вина меттиг еза цунна, шен дай мохк беза цунна. Иза вай ма-аллара шен син амал, гӀиллакх ду иза, Дала вайна чудиллина ду иза. Цундела шен мохк шена безар хоуьйтуш, шен дай мохк безар хоуьйтуш, тахана гулделла Сандахой тайпа, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала тахана санна барт цхьаъ болуш, бусалба нехан вежарий болуш, бахар лойла-кх царна, ирсе дахар лойла-кх. Тахана вай махкахьа, вешан къоман истори, вай дай баьхна меттиг, ша дерриге вай паччахь хьалха а волуш, хӀара дерриге гӀуллакхаша нохчийн къам юхаметта хӀоттош санна дӀанисдина, дайна долуш долуш дара вай гӀуллакх, вайша дай мехкаш дӀа а тийсина, маьӀ-маьӀнехь дӀа а даьржина Ӏаш дара вай тахана, цкъа а Ӏаш нах боцуш санна, адам дӀадаьллера хӀокху делахь, хӀора адам даьхначу метте юьртий хилла цӀераш цхьаьна дӀа а яздина, билгалонашна тӀебогӀуш некъаш долуша, иштта, хьал тоделла, хӀунда аьлча хьалхаваьлла беркате паччахь волу дела. Дала оцу диканах цкъа а хьега ма дойла-кх вай. Тахана санна ирсе долуш бертахь дахар лойла вай. В кадре у тебя. Звук есть. Картинка у тебя с микрофоном идёт. Ой, иштта. Который был, Асна, Султан, и последний я. Саундхо у вас, верно? Да. Сандахо, саундхо, олас еди. Один саундхо. Хасан, хӀун хир ду аьлла? Ма йо, я Тимур, Дела. Ну, ты изушла. Тимур, Дела. 13 цӀа хилла. 13 цӀа хилла. И кӀотар юй тхо Ӏаш долу кӀотар. 13 цӀа хилла цигахь, оцу кӀотарахь. А эшти кхузахь дукха-дукха юрташ ма хиллай, кӀотарш ма хиллай. Где-то 186, Султан, хиллай, 186 хозяйств, семь хозяйств хилла окху Сандухахь. Вот, тӀаккха именно тхан дай баьхнача, 13 цӀа хилла. Ну, шайн хозяйство дахний а лелош, тхан дадай уьш, кузнецаш хилла, ЦӀестпхьар олуш хилла. Болат, Дату, Дашо, ЦӀест массо а хӀуманаш еш хилла. Иштта болх беш хилла. Дахний лелош, кхоччуш нагӀар дахний лело ма деза, ломахь Ӏаш болу нах. Дахний лелош хилла. ТӀаккха тхан ворхӀалгӀа да цига вахана, цо основать йина и лакхара юрт, тхо Ӏена кӀотар. ТӀаккха тхан Даев фамилия ю сан, Дай бохуш цхьа да хилла тхан пхоьалгӀа да. Цуьнан нана хилла Теркхаза бохуш. 165 лет яьхна и. 43-м году кхузахь ялар хилла, 43-м. Елла 44-м вай дӀадохий. ХӀетталц кхузахь хилла. Ойла и дакъа долуш ю олуш хилла, и йохка кхузахь дӀаюьйлина а ю аса. Иштта Ӏаш хилла. Кхуза гонахь дукха юрташ хилла. ХӀинца цӀераш, массо а тайпа дукха цӀераш ма ю церан. БеӀара олуш хаза меттигаш ла тхуна лакхе хьал. Ну, Гуржийн граница кхаччалц баций бу, ас ломал тӀехьа Ӏаш. Бац бийцаш бу-кх уьш, баций, гуржий. Иштта царца гергарло лелош а хилла, тӀаккха хьалха дуьйна дозалар деш а хилла, и тхан тайпана нах кхузахь дозалар деш а хилла. Иштта земледелие, хьуьжаре а хилла, маьждиг а хилла, хьуьжарена специально моталамашна юург-малг латтор йолуш дӀадуьйш латтанаш а хилла. И тхан дай бу хьуна, и царна и латтанаш даллар таӀа, ял хӀума а ца йоккхуш, масалан, иштта миска Ӏаш болу, къе Ӏаш болчарна гӀо деш а хилла. ТӀаккха окху хи тӀе йина хьайра а хилла, хьаьжкӀа ахьа, кӀа ахьа йина хьайра а хилла. Иштта цхьа цомнаш хилла-кх. Вай дитинехь нормально Ӏаш хилла-кх вай кхузахь. Хала делахь, суровый меттиг ма ю яра. Иштта баьхна-кх дай. ТӀаккха я патриот, как говорится, своей родины. И всегда меня тянет сюда, тхайн дай баьхна. Кху шара дукхах бу, хаза а хета, хьаьший а дукха бу, гергара нах кху шара дукхах цӀа а баьхкина, цхьацца нах Европе, цхьацца дӀабаханчу цӀа баьхкина. Уьш хьалха бовзаш ца хилларш, хӀинца бовза а бовзина, кхин а гергарлонаш гуча а даьлла юкъе. И вовшах кхетар, яра гулам чӀогӀа дика хӀума а ю. Кегийчу наха къа чӀогӀа а хьийги, яра болх бан гӀерташ, яра вовшах тоха гӀерташ. Дела реза хила ала луур дара суна, Дала сий дойла. Айса жима участие принимать дина ас, ну, основном молодёжь хилла кхузахь. Соьга-м акхар цхьанна а хӀуманах куьйгаш ца деттийтира суна. И навес еш, первый колышка чу а тохна, хаза нигат а дина, доӀа а дина, хаза къилба агӀор дӀа а ерзойна, и навес, и рагӀу хьади, оха кегийчу наха даконча ди, иштта и болх бина. Акхар къахьегна бина болх бу-кх хӀара беррига а. Бульон, бульон. Дукха хӀуманаш дуьйцур дара, вогӀур маро кхуза лелалур вацара иза, барзвелла а ву иза. ТӀаккха гур дацара цунна. ЧӀогӀа самалаьттара цунна шен дай-наной, шен нах, шен ден-вежарий Ӏийна меттиг. Нисса кхуза де аса воха, кулакаш ма бина уьш кхузара дӀабохабале. Иштта да тӀаьхьа а висина, тхан да тӀаьхьа а висина, иштта дӀабохийна, дӀабигина, тхан да тӀаьхьа висина. Цул тӀаьхьа бен дӀа а ца вахана, дӀабоьлхуш кхечу нахах а кхета, иштта дӀавахана вара шен дебешица. Кхин шен дех-ненах ца кхеташ. И дай-наний а делла оцуьнан, и дай-наний а делла оцуьнан, и кхин шен дех-ненах ца кхеташ. ХӀара ша къаьстина висина догӀахь. Иштта кхин ган ца гуш. Тхан нана югучу хенахь, ца хаьа суна, цӀера бохочу хенахь, 15, 16 шо долуш стаг хилла кхеза. Уьш хӀокхахь муьлхачу меттехь Ӏийна? Уьш хӀинца суна мичахь Ӏийна, суна ца хаьа, уьш муьлхачохь Ӏийна хӀинца. Оцу тхан вешина хуур дара, и ведущий тхан Рамзан, тхан ваша ма вай, оцунна хуур дара иза. Кхуза Ӏийна-кх уьш, короче говоря. Саид, хьуна ма хаьара дадар мичахь Ӏийна кхуза? Мичахь Ӏийна, вай мичахь Ӏийна ма хаьара хьуна? Ца хаьара хьуна. Ца Ӏийна Кабасар. Цу хенахь, хӀинца ша жима волчу заман чохь кхуза Ӏийна долу адам дуй? Уьш хӀун лелош баьхна хӀокхахь? Арма, Шайн, шайн иза, шайн, запись ю, жима собар де. Шайн уьстагӀаш лелош, шайн бежнаш лелош, шайн цунах хьадаьккхина, оцу рицкъах шайна хӀума а юуш. Ӏийна-кх уьш хӀетта. Оцунах баьхкина-кх уьш пекъарш. Хьелаш муха дара олура цо хӀокхунна? Шаьш уже, муха эр дара ас хьуна, дола а доьлла шаьш, эца хьала цхьана эца воьдучу говраца, вираца, гӀаш доьлхура шаьш боху, цхьана гӀали доьлху, гӀали чу доьлхура, гӀала муьлхха хилла ца хаьа суна церан гӀала. Иштта гӀали чу доьлхура тхош тхайн яа хӀума, сискал хӀума а яа, олура цара наггахь. Туьха эца дезаш дара шайн, цхьанхьара хьада дезаш дара шайн, туьха чӀогӀа деза дара бохуш, иштта къамелаш до-кх оцо. Дора-кх оцо. ХӀинца цу заман хало лайнарш, цхьа кхоаме буй уьш? ХӀуманна кхоам болуш буй уьш? Дукха чӀогӀа кхоам бо, дӀабохийначу хенахь, мацалла а магийна царна дуккха. ЧӀогӀа кхоам бо, тхоьга а хӀара, хӀара дӀа ма кхосса, хӀара, хӀара ма де бохуш. Кхоам бе, пусар де шайн хӀуманна олуш, иштта Ӏаш ву-кх тхан да. ЧӀогӀа кхоам бо оцо. ХӀара меттиг дагайоьллуш, велха волу цӀа мукъане гур вацара те шена, ши бӀаьрг балахьара, гӀур вара ша олу. Ши бӀаьрг бац-кх. ХӀинца 101 год ду-кх оцу. ХӀинца кхузахь хилларш, лелларш дийца дезаш ю-кх хьо цига? Ю, Дала мукъалахь, цӀа кхачийтахь Дала. ПетӀамат мел коьрта ду аьлла хета хьуна кегийчарна хӀара санна долу цхьаьнакхетар? Цхьаьнакхетар хьалаваьллачун, корта болчун цхьаьнакхетар чӀогӀа дика ду хӀара. Хаза шен мохк, шен дай баьхна латта, шен мохк, шайн дай баьхна латта гина-кх кхарна, хаа деза-кх кхарна, хӀинца шаьш муха паргӀат Ӏаш ду, уьш муха халонгахь Ӏийна, муха хало йиъна цара. Шайн, хӀинца шайн церан сий дан деза, шайн мохк а сий дан деза-кх кхарна аьлла хета-кх суна. Хьо дуьххьара ю кху шарахь? Дуьххьара еана со кху шарахь. ХӀун аьлла хета хьуна? Хьал хӀун? Суна гонахь уьш муха баьхна те, муха Ӏийна те, ма къа хилла-кх церан, ма дуьне гуш ца хилла-кх царна бохуш Ӏаш ю-кх со. ГӀаш лелара шаьш, говраш лелара шаьш бохуш, эццахь шу йоккха стаг ю бохуш. Иштта дуьне диъна-кх, диъна шаьш бохуш, лелла-кх уьш. Мазалиева Яха ю. Тхо кхуза дийжи баьхкинера, яа лууш. Тахана еана, бераш, бераш дахкош. Тхан нанас олура, цига гӀолаш, цхьана диттан кӀелахь хи ду шуна, и хи меллаша аьлча, тхо даша а ца дешира, цига тхо маца гӀур ду, муха гӀур ду олий хетара. Тахана кхуза яа еана, чӀогӀа дика а хетта. Сайн ненан дуьхьа, сайн ден дуьхьа чӀогӀа хаза а ду. ЧӀогӀа са паргӀатделира-кх. Хаза меттигаш ю. Массо а вовза везара кхийти. Дай баьхна меттигаш акхарна гойта, хаийта, йовзийта, яа еана. Кхин а Дала мукъалахь йогӀур ю могуш-маьрша хилахь. Шуна а Дела реза хуьлда, везан Дела. ЦӀе хӀун ю хьан? Мухьаммад. Мухьаммад, хьо дуьххьара веаний? Муха хета хьуна тӀехь? Дика хета хӀара. Муха баьхна аьлла хета хьуна дай? Хала баьхна, атта баьхна? Хала, атта. Ийна хилла хилий? ТӀаккха хьо вахалур вара аьлла хетий хьуна хӀокхе? Вахалча а вогӀур ву. Дала мукъалахь, Дала. Вола хьо. Хьайца накъостий балуш вола. Иштта хьо санна кегийнаш ма беза хӀинца хӀокхе, воккханиг ца лело. Мел чӀогӀа олура ала тхан нанас, цига гӀолаш. Тхуна бакъ ца хетара кхуза кхочур ду аьлча. Цуьнан дуьхьа, цо баьхначу дуьхьа кхуза даьхкина хаза а хета. ونتوب إليه إنه هو التواب الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.